canal. Vamos a hacer slime transparente. Y estoy con mi amiguita y ella le echa el pegamento. Échale el pegamento allí. Échaselo. Sí, Échaselo. así. Vaya, vente a ayudar a echárselo. Corre, ven. No, es que tiene la paleta. Tiene la paleta. Mira. Mira este. ¿Le echamos de este también? ¿Le echamos de este? Mañana no quiere agarrarlo, lo estoy agarrando yo. ¿Cuál quieres? ¿Azul o verde? Tócalo, ¿cuál quieres? ¿Este o este? ¿Cuál quieres? Es verde y azul. Tócalo. ¿Quieres el verde? No sé ¿Los cómo. mezclo los dos? A ver Sí, qué dice color que los tiene dos que hay ser. que mezclarlo. Yo no sé a ver qué color va a salir. El mío salió un poco verde. Yo qué va a salir. Porque lo mezclamos con, se mezcló con el mío. Casi muy colorante azul. Sí, porque lo estaba se hizo azul. Ahora vamos a ver qué color se hace. Se hace más verde porque azul casi no había. Miren, se hizo verde oscuro. Sí, verde. Ay, se me estaba olvidando el shiny screen. Hice como una cartita. Ahora hay que mezclarlo. Y después sigue. Pero aquí se mira clarito. Ay, Anthony. Y se mira. Y vamos a hacer el. Miren, se mira más clarito. Se mira Más como clarito que el azulito. mío. Más Y clarito después que el vamos mío. a hacer eso. Vamos a echar el detergente. ¿Lo vas a menear? Misa. ¿Quiere mezclarlo? Ella dice. Mézclalo. Mézclalo. Tú tienes que mezclarlo. ¿No lo así. quieres mezclar? Mira, así. Misa. Así, mira. Ya. Ya está. ¡Wow! Ya está. Pero le falta detergente. Porque. Amiguitos, ya está el slime de la niña. ¿Verdad? Tiene que estar. La niña. Entonces suscríbanse y denle un like. Bye.